ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯌꯨꯇ꯭ꯌꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯍꯦꯝꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯁꯣꯏꯕꯝꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯣꯂꯣꯛꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯇꯦꯡꯊꯥꯈꯣꯜ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯤ ꯔꯣꯅꯤꯕꯂꯥ ꯑꯣꯀ꯭ꯔꯝ ꯊꯦꯝꯕ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯗꯣꯛꯂꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯊꯣꯡ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯟꯕ ꯆꯞ ꯂꯦꯛꯐꯤꯔꯝꯃꯤ ꯊꯦꯝꯕꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯊꯤꯜꯂꯛꯏ ꯊꯦꯝꯕ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯍꯜꯂꯤ ꯀꯤꯅ ꯀꯤꯅ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯍꯥꯡꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯃꯊꯟꯇ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯈꯪꯍꯥꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯈꯤ ꯊꯦꯝꯕꯗꯨ ꯉꯛꯅ ꯀꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯈꯪꯏꯟ ꯏꯜꯂꯛꯏ ꯊꯦꯝꯕ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯎꯞꯄꯒ ꯇꯥꯏ ꯊꯦꯝꯕ ꯆꯩꯅꯥꯈꯣꯜꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯀꯣꯏꯂꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯝꯗꯦ ꯊꯣꯡꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯡꯉꯝꯗꯦ ꯂꯣꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯅꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯂꯣꯜꯂꯝꯃꯤ ꯊꯦꯝꯕ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯑꯀꯤꯕꯅ ꯍꯦꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯤ ꯀꯧꯒꯦ ꯈꯟꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯄꯣꯏ ꯀꯤꯕꯣꯏ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯈꯥꯗ ꯀꯤꯠ ꯐꯝꯊꯔꯒ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯞꯂꯛꯏ ꯊꯦꯝꯕꯅ ꯀꯞꯂꯤꯉꯩꯗꯨꯗ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯁꯨꯠ ꯁꯨꯠ ꯀꯞꯄ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯊꯦꯝꯕ ꯀꯞꯄꯝꯕꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯌꯦꯡꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯈꯠꯂꯛꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯦꯝꯕ ꯌꯦꯡꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ ꯌꯦꯡꯁꯨ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡ ꯍꯧꯒꯠꯄꯁꯨ ꯉꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦꯗ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯈꯪꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯊꯦꯝꯕ ꯀꯣꯛꯆꯥꯎꯕꯤ ꯀꯥꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨꯕꯨ ꯚꯥꯞꯂꯅꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯀꯞꯂꯤꯕꯗꯨ ꯈꯟꯖꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯥꯀꯟꯗꯒꯤ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯊꯦꯝꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯐꯤꯡꯍꯧ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯂꯦꯞꯄꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯊꯦꯝꯕꯁꯨ ꯑꯀꯤꯕꯗꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯊꯦꯝꯕ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡꯂꯣꯝꯗ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯊꯥꯡꯕ ꯍꯧꯏ ꯊꯦꯝꯕꯁꯨ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯟꯅꯩ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯊꯦꯝꯕꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯑꯝꯃꯒ ꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈꯤ ꯊꯦꯝꯕꯁꯨ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯄꯅꯤꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯅ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯍꯧꯗꯦ ꯊꯦꯝꯕ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯃꯄꯥꯗꯨ ꯌꯧꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯂꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯝꯗꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯑꯣꯠꯄꯤꯔꯤꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯠꯇꯅ ꯀꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯑꯩ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯊꯦꯝꯕ ꯈꯥꯝꯕ ꯉꯝꯗ ꯃꯈꯨ ꯈꯨꯗ ꯀꯨꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯊꯦꯝꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯊꯦꯝꯕꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯦꯝꯕ ꯅꯣꯡꯈꯠꯂꯛꯄꯗ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯊꯦꯝꯕ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯪꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯅꯪ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯐꯥꯎꯗꯤ ꯉꯥꯏꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯃꯁꯛꯇꯤ ꯎꯗꯅ ꯉꯥꯡꯂꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯊꯦꯝꯕꯗꯤ ꯃꯪꯒꯨꯝꯅ ꯇꯥꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧꯁꯤꯕꯨ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯣꯠꯄꯤꯔꯅꯨ ꯑꯩ ꯋꯥꯔꯦ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯏꯪꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅ ꯌꯩꯔꯛꯏ ꯊꯦꯝꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯇꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯍꯨꯝꯂꯒ ꯄꯨꯕꯒꯨꯝ ꯊꯦꯝꯕ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯝꯗꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯊꯦꯝꯕꯅ ꯁꯪ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯂꯣꯜꯍꯧꯕ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯦꯝꯕ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯍꯧꯒꯠꯄ ꯌꯥꯎꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣꯅ ꯌꯦꯡꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯝꯗꯦ ꯊꯦꯝꯕ ꯈꯪꯂꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯊꯦꯝꯕ ꯆꯪꯉꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯂꯣꯜꯂꯝꯃꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯨꯝꯐꯝꯗ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯊꯦꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯋꯣꯟ ꯃꯋꯣꯟ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯒꯕ ꯑꯩꯅ ꯎꯔꯤꯕꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯔ ꯃꯥꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯛꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯃ ꯎꯈꯤꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯂ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯁ ꯑꯩ ꯀꯣꯛꯀ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥ ꯐꯅ ꯀꯤꯗꯨꯅꯁꯨ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯅꯗꯤ ꯑꯀꯤꯕꯗꯨ ꯐꯥꯊꯖꯅꯕ ꯈꯥꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯦ ꯊꯦꯝꯕꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯌꯥꯎꯔꯒ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯊꯦꯝꯕꯅ ꯀꯥ ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦꯕ ꯆꯥꯎꯕ ꯊꯦꯝꯕꯗ ꯆꯤꯡꯅꯅ ꯌꯦꯡꯉꯛꯇꯨꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯅꯁꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯕꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯊꯦꯝꯕꯅ ꯀꯥ ꯑꯩꯅ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗꯩ ꯏꯁꯥꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯔꯥꯖꯨ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯨꯒꯗꯧꯔꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯊꯤꯀꯥ ꯔꯟꯖꯤꯠ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯌꯦꯠꯅꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯊꯤꯀꯥ ꯁꯨꯅꯤꯜꯅꯗꯤ ꯊꯨꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯈꯤꯇꯪꯗꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯒ ꯆꯥꯗꯕꯒ ꯊꯨꯅꯗꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯤꯡꯉꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯇꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯥꯎꯗꯤ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ
Ibungo Suninadi Mana Fanaba Sillage Ekoina Taugadabduda Tuna Loisilu Hairi Kangdreda Ekoisu Ekoigi Tauriba Tabak Chingsi Hana Loisinaba Hotnaba Haibuduni Pare Pare Ekoisu Tabakchi Taurabanina Fazana Pukning Changna Tausi Mina Wa Akanba Ngangdanaba Hotnasi Sakna Kana Kana Thongadoraba Tada Sakti Jagat Kathembagana Thongjarani Mabani na Thongbana Khara Haba Yai Natrane Rajuna Thembada Onsilakpada Thembadi Mangduna Wakal Amada Taubugum Saubaga Rajugana Sanaribadu Tasilude Zap Yungna Lady Mataudu Ubada Rajuna Ngakna Yengladuna Themba Madu Folk Tamalaktabagi Masa Paiduna Nomduna Themba Haina Kawi Themba Kangpek Kangduna Ha Hakari Taurage Raju Yam Nangakna Nangbuga Taurage Mafam Sihek Yorokwadagi Nasada Ipa Pakat Padona Adum Taurisibu Nangbo Kari Taubu Yaurabage Hayuna Sengna Themba Masadu Patharaduna Tamo Nanau Kaishu Taudida Sum Mafamsi Ahanbo Oivasiga Aina Kara Kigan Basika Sum Wakal Pankan Kanzin Baini Adubu Saubadi Kangle Themba na Mafamsi Kainomri Taure Haiba Nasaimana Wa Ama Haigi Taurambaduga Chingnabadu Hengalei Adubu Ma Mayam Mamangdadi Karisu Haidra Pakat Nakini Kanduna Mayam Su Matang Matang Magi Magi Tavak Sufam Topa Sunari Ngak Leraba Matung Themba Sak Thong Libadu Wakal Amada Lady Hawaii Thongbudu Sing Sak Pat Sak Tabaga Kangdaba Makai Insang Du Mangaga Oli Mataudu Ubada Jagat na Langnarai Pakang Machase Wakalga Inu Nungaitaba Malida Nangi Amadu Nising Lagniro Manakta Chaninga Iraba Themba Nokpet Taruduna As Iyamba Sima Kadaidagi Nupinoda Sara Ni Sunapau Sabangamdaba Aisnabu Kadaidagi Nupino Jagatna Hoida Hoida Hajari Baduni Nangiduti Haujikan Pakangnabu Nupi Koide Haidudi Nayambadi Tajakizreda Makoi Ani Pagi Tongna Tonaduna Zak Adu Thong Buloislakle Zak Toklaga Ngahak Pokthanaraduna Tabak Amuk Haukre Yasanglakpa Matamduda Tika Sunil Sulaklami Sunil Lakpa Ubududa Saubasu Tabak Supamdagi Chenthoraktuna Ibungo Sunil Jaubirakledana Asuk Thengla Kansida Hanbada Thengoitra Lamsu Onthokna Lakfre Sunilna Khura Ai ngasidi ahingse sida leklage Mayangi awat apasu yengjage haiduna lakjarabani Noktuna Khura yoka mafam sida leiba yabrane Aisu nong phadok leiba yaina Khura gise ai lahiningdabai malid Makoi ani punna nokminari Chaubuna Kari wanona ibungo Aikhoidi ibungo na mafam sida leibi bahaibase Haraugadauribanine Ibungo hoina hainaroidraf khanbai wanida Mayamsu mathang mathang thabak loibai Sunil hoigi manakta changnarakduna Wari ngahak sanarami Numisu taraktuna Sak Ising Thongnaduna Sabasu Loinaraduna Tumnabagdemak Sem Sanarami Chaubuna Ibungo Sunil Gidi Somda Isa Thembago ina hipiro Atai jaga sidi nungai Sunilna Kari wanone Khura Khura sisu ai oina ikaijareda Aikoi migi mi chap mane adumna khanbigano Chaubuna Ibungo Nangse onthoknasu pukjel chawkhredako Asukuina langpai chalakpa asida Ibungo gumba thamoi sengba pukjel chawbadi Thengnarakdri Ibungodi Nahasu Oiri Onthoknasu Chamkhre Sunil Nungaitana Harei Khura Adumna Haibino Aisu Mine Migi Awaba Yengba Ngamde Aigisu Nungsiraba Ipa Lerami Aibu Ihai Ising Tamnabu Honabada Wazaraklaba Ipado Aina Matik Charaba Kan Masagi Mapal Charamdaida Ipado Masa Aibu Matik Chanaba Honabada Wara Male Chatkre Mapi Haipet Taithoktuna Khuradi Aigi Ipagumani Nasasu Mayangi Awabasing Asida Khajiktang Oirabasu Mateng Pangjagi Khanjaribani Chawbasu Mapi Ira Sienduna Kapli Maruktuda Phan Chongsilaktuna Sanjoina Swaise Thabaka Wabasida Khara Nokhedana Tawgadabasida Nanaton Singdu Lokathungnarabro Sanjoi Nokladuna Tadase Kapaga Haibro Aiding Hange Khanglude Tadase Nupi Saraga Lila Kumbadum Yanine Asi Haiduna Sanjoi Noi Sanjoisu Mayamdung Hak Awabdu Koknabani Haiduna Phagi Tawbududa Chawbaga Sunilgasu Mapi Taithoktuna Thida Angawbasidi Chawbana Khupakna Set Thajili Sanjoida Sanjoina Kainone Tada Tadagi Khupaktubu Tingkhanga Yawbro Yura Ine Kappaduda Noknabanena Phagi Tawrubrabu Ayoina Sai Sare Tawrise Pelabani Aida Tumjahurage Asi Haiduna Sanjoidu Magi Tumfamda Changsillaga Tungkhre Mayamdusu Thenge Haiduna Tumnanaba Changnakre Thembaga Sunilgasu Thembana Tumfam Phajana Semduna Tumnakre Thembadi
ꯐꯖꯅ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯕꯛꯀ ꯋꯥꯕꯗꯨꯒ ꯇꯥꯂꯛꯇꯨꯗ ꯁꯨꯅꯤꯜꯁꯨ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯂꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯁꯨꯅꯤꯜꯅ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯂꯤꯉꯩꯗ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯁꯥꯎꯝ ꯐꯪꯂꯝꯃꯤ ꯁꯨꯅꯤꯜꯅ ꯊꯦꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯊꯧꯁꯥꯗꯅ ꯁꯨꯅꯤꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯍꯧꯕꯗꯨꯗ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯁꯨꯅꯤꯜꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯃꯛꯇꯦ ꯁꯨꯅꯤꯜꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯕꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯅ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯈꯨꯝꯃꯛꯇꯦꯅꯦ ꯑꯆꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯁꯨꯅꯤꯜ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯉꯛꯂꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯐꯝ ꯁꯪ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯊꯣꯡ ꯗꯨꯀꯥꯟꯁꯤꯟꯒꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯅꯥꯀꯟꯒꯤ ꯌꯦꯅꯈꯥꯗ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯕꯒꯨꯝ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯁꯨꯅꯤꯜꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯑꯃꯝꯕꯗꯨꯗ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅꯗꯤ ꯎꯗꯦ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯗꯤ ꯐꯝꯃꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯇꯧꯕꯒꯨꯝ ꯂꯩ ꯁꯨꯅꯤꯜꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯊꯧꯁꯥꯗꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯌꯦꯡꯒꯦꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯔꯝꯗꯥꯏꯗ ꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃꯅ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝꯗ ꯈꯪꯇꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯁꯨꯅꯤꯜ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯇꯨꯡ ꯐꯠ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯥꯕ ꯎꯔꯝꯗꯦ ꯅꯥꯀꯟ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯎꯗꯦ ꯁꯨꯅꯤꯜꯁꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯟꯖꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯐꯝꯍꯧꯕ ꯃꯤꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯨꯅꯤꯜ ꯄꯨꯡꯉꯛꯉꯛꯏ ꯀꯔꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯞꯊꯔꯒ ꯌꯦꯡꯂꯤꯉꯩꯗ ꯁꯨꯅꯤꯜꯒꯤ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝꯗ ꯈꯨꯠ ꯑꯃꯅ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯨꯅꯤꯜ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯆꯦꯟꯒꯦ ꯇꯧꯏ ꯔꯥꯖꯨꯁꯨ ꯁꯨꯅꯤꯜꯅ ꯈꯪꯕꯒꯤ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯆꯦꯟꯒꯦ ꯇꯧꯏ ꯃꯕꯥꯅꯤ ꯆꯦꯟꯒꯦꯅ ꯇꯧꯕꯗ ꯌꯩꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯣꯡꯅ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯩꯊꯅ ꯆꯩꯅꯥꯒ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯨꯅꯤꯜ ꯈꯪꯍꯧ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯟꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯔꯥꯖꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯕꯗꯨꯗ ꯁꯨꯅꯤꯜꯅ ꯔꯥꯖꯨ ꯅꯪ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯁ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯤꯍꯨꯜꯒ ꯑꯥ ꯌꯧꯔꯨꯔꯅꯦ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯨꯅꯤꯜꯅ ꯇꯨꯔꯤꯕꯗꯨ ꯍꯨꯒꯠꯂꯤ ꯔꯥꯖꯨ ꯁꯨꯒꯠꯇꯨꯅ ꯑꯁ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯒ ꯂꯣꯏ ꯇꯦꯛꯑꯦꯃꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏꯗꯨꯕꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯥ ꯀꯩꯒ ꯂꯥꯛꯑꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯈꯪꯉꯒ ꯆꯦꯟꯕꯗꯨꯗ ꯆꯦꯟꯒꯦ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤꯅꯦ ꯐꯖꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯦꯛꯑꯦ ꯁꯨꯅꯤꯜ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯅꯪꯗꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤꯀꯥꯟꯗ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯅ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝꯁꯤꯗ ꯈꯪꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯈꯪꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯨꯝꯅꯍꯧꯔꯕꯗꯥꯏꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯔꯥꯖꯨꯅ ꯇꯨꯝꯃꯨꯔꯕꯅꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯦꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯅꯤ ꯆꯪꯒꯦꯅ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯃꯤ ꯂꯩꯕ ꯃꯥꯟꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯃꯥꯜꯂꯨꯗꯅ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯤꯅ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯔꯨꯕꯅꯤ ꯑꯁ ꯑꯩ ꯁꯤꯔꯝꯅꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯅꯣ ꯇꯥꯃꯣꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯁꯨꯅꯤꯜ ꯃꯆꯤꯟꯗꯩ ꯈꯪꯉꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯤꯗ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯃꯆꯤꯟꯗꯨ ꯐꯠ ꯈꯨꯝꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯁꯨꯅꯤꯜꯗꯨ ꯃꯔꯩ ꯆꯤꯛꯏ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯔꯥꯖꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯗꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯩ ꯃꯤꯅꯣꯗ ꯂꯣꯏ ꯍꯣꯔꯥꯏ ꯈꯥꯏꯅꯍꯧꯔꯤ ꯇꯥꯃꯣ ꯈꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯋꯥꯠꯂꯤꯁꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯊꯦꯡꯉꯦ ꯇꯨꯝꯃꯨꯔꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯁꯨꯅꯤꯜꯁꯨ ꯃꯅꯤꯡ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯔꯥꯖꯨꯅ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣꯏꯌꯦ ꯃꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯨꯝꯅꯈ꯭ꯔꯕꯅꯦ ꯁꯨꯅꯤꯜꯁꯨ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯗꯅ ꯇꯨꯝꯐꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯍꯤꯞꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯔꯥꯖꯨꯗꯤ ꯇꯨꯝꯕ ꯐꯕꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯨꯅꯤꯜꯗꯤ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯖꯔꯝꯗꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯃ ꯈꯟꯕꯒꯨꯝ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯞ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯣꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯊꯦꯝꯕꯗꯤ ꯏꯁꯤꯁꯤꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜꯂꯅꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯋꯥꯈꯜꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯃꯤꯗꯨ ꯃꯁꯛ ꯎꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯎꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯀꯗꯣꯝ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯝꯕꯅꯤꯅ ꯅꯨꯄꯥꯔ ꯅꯨꯄꯤꯔꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏꯒꯤꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯆꯤ ꯐꯣꯡꯂꯛꯂꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯑꯩ ꯃꯥꯃꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯆꯤ ꯐꯣꯡꯂꯛꯂꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯁꯥꯃꯤꯟ ꯄꯤꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯏꯅ ꯑꯁ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯩ ꯍꯌꯦꯡꯃꯛ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯝꯃꯒ ꯁꯨꯅꯤꯜꯁꯨ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯤꯠꯂꯤ ꯊꯤꯠꯂꯤ ꯆꯨꯔꯝꯕ ꯅꯣꯡꯗꯨꯁꯨ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯥꯕꯜ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯄꯨꯡꯉꯥꯟ ꯉꯥꯜꯂꯔꯦ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯃꯤꯆꯤꯛ ꯃꯤꯔꯥꯎꯈꯣꯜ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯆꯤꯛꯄ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯀꯧꯖꯦꯡ ꯍꯧꯔꯣꯡꯅ ꯍꯧꯅ ꯍꯧꯅ ꯈꯣꯡꯂꯔꯤ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯀꯗꯣꯝꯒꯤꯗꯨꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯅ ꯇꯦꯡꯊꯥ ꯅꯥꯍꯣꯏꯅꯅ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯂꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯅꯥꯏꯗꯕꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯔꯨꯝ ꯊꯨꯞꯅ ꯍꯤꯡꯖꯒꯦ ꯈꯟꯖꯔꯨꯕꯅꯤ ꯇꯝꯂꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯐꯝꯗꯗꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕ ꯃꯥꯅ ꯍꯦ ꯃꯄꯣꯛ ꯊꯤꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯋꯥꯔꯧꯗꯕ ꯉꯝꯗꯦꯀꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯏꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯩꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯦꯝꯕ ꯍꯤꯞꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯊꯣꯡ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯊꯣꯡ ꯃꯄꯥ ꯌꯧꯕꯒ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯊꯣꯡꯗꯨꯁꯨ ꯃꯊꯟꯇ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯏ ꯊꯦꯝꯕꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒ
thongdu mathanta amuk lonsinki thembadu chatlambadagi chap lepi khara laptakna nupi amana tengthaduna isei saklibaduda themba yenglai nupi dusu mamai du tapna laisilakduna saklamliba isei du leptuna themba ubada nofet tawrei themba su nupi du manakta makhong adu thangba hawi nupi dusu makhong du tapna thangduna maikai amada chatki themba su nupi du gi matung inaduna lakli asum lakpana khongnang du gi manak yorakle nupi du chatlambadagi leptuna mamai leithorei nupi du gi maningda themba du lepi nupi du na themba da momo noktuna yenglei themba du makhada khuru kullaga leibak tu da makhutna hogai ba horei kaya da ngakhrabano nong tajarabasu leibak tu yamna thotpa natte makhut tu da anaba karisu faudana phanayam luna hogairi asum hotlambadagi themba na karigumba posak ama puthorei pot adu phi amana yom sillaga cherangumba amana su mathakta haifet kopi kuiraba pot mali phi du su patli tawre cherang du hanagi mafam du da thamlamlaga phi na kuppa du khak pairaga haugalai mana haugalakpada themba na hogai khiba mafam du hana gum leibak tu chap manana laiki ngasai makhai yenglamba nupi du themba na pairi ba lairik tu yenglaga khak na noglei amuksu mapi ira chelaktuna kablai nupi du mami sami mangkhre themba su pot tu paiduna sam tamna lakle thong du mathanta hangdoklei themba na changkhibaga amuk mathanta lonsinkhre themba su pot tu magi mon manak thamlamlaga sumjing hipthakre nongale mi makhai mathang haugatnakre thembadi mi kapthokte sunil su holakpada thembana nungaina tumbaduda haudokludre ngahak tumjara mi khaisu magi thabak hongna tawgi tawnari thembasu masadu ihei hainingdana tingli yangli duna mamit panglai mi leina haugatna ramena sidi as kayam thengla jano tawrisibo asi khanna haugalai manam ama khangnam nabai lahingna manamoi karioi thembadu mamai hut leiduna yengi mon manakta phi phattaba ama leiribudu ure as onthokna namthikreda kanana bu thamlamli jano asi haiduna lauthokena pairubda lum lawbuda karinone sibo lumine asumna phi du haidoktuna yenge tawbaga brojenna themba bu korei thembadu khangprek khangduna potu nakanda thamki nang hogalabo ai nang hodok pajanglibani ngasidi inauksi yaw yam thengida nahan kedi aikoi hogatringaida inauna aikoi bu hodokpani fare haugaladi lao namai namit ka taruro aduga chaado khara thangalu nang natradi chana busi kanamtana tawbiraroi thembana hoika themba ngahan khaidi ngana haugatlaga mamai mamit taruraga mayamdo hodokpani ngasi thengbadu masadu khara di nuwaijde thembadu chatkena mamai do haipet makhutna na lobuda kengboy kariboy tawbudu yenglubda laikhomoi leibakoi tairambadu karinone kadai leibak no sina as asi fisi pairubude oira male tawrise haina roi tawrise hauren oni yengage matam se thenge amuk lawrak patare asi haiduna thembadu prap maninglomda chatlaga mamai mamit taruraga cha thangalle cha du loiduna mayamdu thakpa haloiraduna thabak haunakre thembana konsingdu loisillamnagena maninglomda puraga fengli sanjoi gajraju gasu sak thongli sunil su mayamna thabak suri vasingdu chattuna yengli asum lakpada khongnang haubadagi mayuk nabagi thabak suba jaga du yorai sunil su sum yenglingaida masadu iyei hinadaba ama phaurai masadu langtaknaba ama phaurai khongnang lomda phat yenglui sunil khongnang duga hek michanarure kaya du nungsikraba mafamno matamdo laklaroi nangdi mafamsida lengdana leiramganido asum khalingai sunil du khongnang duda munna yengsilui masadu khongnang duna kaubagum manakta khangchat chaningai makhongdu khongnang lomda thangba hawi sum kharaga chatpadagi khongnang manak yuksilakadore thembadu sunil thirakpada lapna khongnang tamna mi ama chatlibudu urei kananona munna yenglubda sunil oyambaduda thembana sunil manak tamna chelai khongnang yoromdaida thembana sunilbu makhuta tap pharai sunil masadu khangprek khangi gyan khangta tai sunil yamna ngakna aidi sida kaidoriba nangdi karam kanda ai nakta laiba karam kanda chatlino tawrisibo masadu khongnang manak yaudrabsu kharadi khautak chai thembana
ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯥꯃꯣ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯁꯦꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯩ ꯇꯥꯃꯣ ꯊꯤꯔꯨꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯁꯤꯗ ꯆꯠ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯉꯥꯏꯅꯍꯧꯔꯕꯅꯦ ꯊꯦꯝꯕ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯒꯥꯅ ꯈꯪꯖꯄꯣꯟꯇꯦ ꯁꯨꯅꯤꯜꯅ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯃꯅꯥꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯄꯥꯈꯠꯇꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯄꯅꯤ ꯈꯨꯝꯐꯝ ꯈꯪꯗꯗꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯁꯤꯅ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯦꯅꯤ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯕꯥꯅꯤꯁꯨ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯝꯗꯅ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯃꯕꯥꯅꯤꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯌꯦꯡꯕꯒꯨꯝ ꯃꯃꯤ ꯇꯥꯍꯧꯔꯤ ꯎꯆꯤꯟ ꯅꯥꯆꯤꯟꯅ ꯇꯥꯟꯖꯥꯅꯁꯨ ꯆꯥꯔꯤꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯦ ꯊꯦꯝꯕꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯅꯤꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯂꯥꯛꯆꯈꯤꯕꯅꯤ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯈꯪꯇꯥ ꯇꯥꯏ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯍꯥꯎꯕ ꯍꯥꯎꯇꯕ ꯊꯤꯗꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯆꯥꯅꯔꯤ ꯊꯦꯝꯕꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯅꯣꯛꯇꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯅꯥꯆꯨꯡꯂꯨꯗꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗꯅꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯄꯦꯠ ꯄꯦꯠ ꯃꯦꯠꯂꯗꯨꯅ ꯎꯪꯉꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯀꯌꯥ ꯆꯥꯗꯦ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯆꯥꯎꯕꯁꯨ ꯁꯨꯅꯤꯜꯁꯨ ꯃꯣꯏ ꯈꯔꯅꯗꯤ ꯎꯔꯦ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯉꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯒ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯨꯅꯤꯜꯁꯨ ꯂꯝ ꯂꯥꯞꯄꯅꯤꯅ ꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯡꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯦꯝꯕꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯗꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯅꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯊꯦꯝꯕꯅ ꯃꯪꯉꯒ ꯂꯩꯕꯗꯨꯗ ꯕ꯭ꯔꯣꯖꯦꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯊꯦꯝꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯁꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯕꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯣꯆꯣꯗꯅ ꯊꯦꯝꯕꯅ ꯌꯥꯅꯤꯗ ꯀꯥ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯦ ꯕ꯭ꯔꯣꯖꯦꯟꯅ ꯍꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯥꯔꯛꯀꯅꯤ ꯆꯠꯂꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯨꯔꯣ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯁꯤꯗꯤ ꯅꯁꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯆꯣꯛꯊꯅ ꯎꯏ ꯉꯁꯥꯏ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯗꯦ ꯆꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯨꯔꯣ ꯊꯦꯝꯕ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯁꯪꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯐꯝꯊꯕꯒ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯄꯣꯠꯇꯨ ꯎꯔꯛꯏ ꯄꯣꯠꯇꯨ ꯄꯥꯏꯒꯦꯅ ꯇꯧꯕꯗ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯏꯪꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯈꯪꯐꯨ ꯐꯨꯔꯛꯏ ꯊꯦꯝꯕꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯐꯠ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯊꯣꯛꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯣꯠꯇꯨꯃꯨꯛ ꯂꯧꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯥꯕꯒꯨꯝ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯊꯦꯝꯕꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯥꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯇꯥꯔꯝꯗꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯉꯛꯑꯒ ꯄꯣꯠꯇꯨ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯔꯨꯏ ꯐꯤꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯐꯤꯗꯨ ꯐꯅꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯅ ꯌꯦꯠꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯊꯦꯝꯕꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯗ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯊꯦꯝꯕ ꯏꯉꯛꯉꯛꯏ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯇꯥꯍꯟꯖꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯍꯦꯃꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯁꯣꯏꯕꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ